Enggak, masih baru. Mau dibatukin dahaknya yang? Wah, kejepit. Yang ada koko nih. Wih, yang rambutnya masih ada yang hitam loh. Bukan karena tancok yang ada yang hitam. Bah. Bahaya. Yang lehernya agak miring, kalau lurusin ya.
Kakinya. Oh, ada bantal. Iya yang ini dipinggirin. Pinggirin ya. Mau dipinggirin nggak ya? Apa ya? Ada apa? Bang. Halo. Ada apa yang? Minta apa sama Koko? Apa yang? Apa ya tangannya? Yangnya melek. Bah. Halo yang ada Koko nih. Bah, ada Koko. Aduh. Iya, jangan ngomong deh yang. Maaf. Aduh, yang kalau ngomong malah jadi batuk ya. Apa? Mau buka Koko? Oh iya Koko ini lagi deh. Apa? Gulingnya mau dipinggirin? Guling? Iya, sempit. Oh, bengkak, pantas digatelin tadi. Minyak kayu putih. Minyak kayu putih konikel. Oh, ini masih disegel. Ya. Nah, miring.
Oh. Berarti ini udah dibuka. Oh ya, masih ada. Bengkak-bengkak ya. 1, 2, 3. Yang matanya melek apa bobo? Yang ada koko nih.